Анаха. 1910 ондо түрэһэн Шулуутай нютагта. Дайнай түрүүшын үдэрнүүдээр татагдажа, дайнда мордоһон байна. 1943 ондо хүндөөр шархатажа, 1943 оной июль һарада нютагаа бусаһан байна. Смоленск шадар, Сталинградска тулалдаанда хабаадаһан байна. «За победу над Германией», «За победу над Японией», «20 лет Победы» гэһэн тэмдэг хүртэнхэй. Цыбен аха. 1910 ондо түрэһэн Шулуутай нютагта Цыжибэй Цыренэй гэр бүлэдэ. 1944 оной октябрь һарада Белоруссида ами наһаяа алдаһан байна. Дайнай шанга тулалдаанда. Дондог аха. 1913 ондо Шулуутай нютагта түрэһэн Цыжибэй Цыренэй гэр бүлэдэ. Дайнһаа бусажа ерээгүй. Эсэгэ ороноо хамгаалжа, 1942 оной февраль һарада Курск область шадар баатаршалга гаргажа, ами наһаяа алдаһан байна. Цыков Яковлев Баатар Петрович. 1921 ондо Акшинска районой Нарасун нютагта түрэһэн. 1941 ондо Агын военкоматһаа дайнда эльгээгдэһэн. Олон орден, медальнуудта хүртэһэн, олон фашистнуудые һалгаһан. Прага хүрэтэр ошоод, шархатаад, госпитальда хэбтээд, гэртээ бусаһан. 1985 ондо, майн 7-до, Агуу ехэ дайнай 40 жэлэй илалтын болохоёо байхадань, дайнай шархал оскологоо наһа бараһан юм. Элинсэг абамни Цыденов Дашанадок. 1911-дэхи ондо түрэһэн Хайтагада. Тэндэ эхин һургуули дүүргээд, Агада дундахи һургуулида ороһон. Дүүргэхэдөө элинсэг абамни шофёрой курста ороһон. 36-дахи ондо ашаанай автомобиль абаад, жолоодогшо болоһон. Ербановай нэрэмжэтэ колхоздо түрүүшын механизатор ба шофёр болоһон. 41-дэхи оной зунда фронтдо ошоһон байгаа. Дайнда аяар Ленинград хүрэтэр ошоһон, хамгаалгада хабаадалсаад, тиигээд 42-дохи ондо элинсэг абамни хүндөөр шархатаад, фронтһоо ерэһэн байгаа. «За оборону Ленинграда» ба «За победу над Германией» гэжэ медальнуудаар шагнагдаһан байгаа. 55-дахи онһоо мал ажалда хүдэлһэн. Олон дахин районой ба колхозой захиргаанай хүндэлэлэй грамота абаһан байгаа. Хоёр үхибүүдэй эхэ болоһон. 71-дэхи ондо элинсэг абамни наһа бараа. Би элинсэг абаар ехээр омогорхоноб. Юундэб гэхэдэ, тэрэмни ехэ оронойнгоо түлөө дайлалдаһан. Энгүй Ленинградай хамгаалгада хабаадалсаад, хүндэ хамалсаа гээшэ юм. Баярлаа.